Molweni, ndiyanamkela kulo mboniso. Gama lam ndinguZikhona. Ndifuna ke ngoku siqhubekeke nalaa mboniso besithetha ngawo. Besithetha, khumbula, sithetha ngantoni? Nge-equations nento yokuba izinto ezitshintshatshintshayo ne-algebra. Ngoku ke besithetha ngalaa plan yokuqala nakulaa plan yesibini yokuzilolonga. Saza ke ngoku nee-equations ezimbini ezohlukeneyo zepleni yokuqala nepleni yesibini. Ngoku ndifuna sisebenzise ezi equation ukuze ke ngoku sifumane iimpendulo zokuba uzawubhatala malini ngenyanga xa uye amatyeli amathile ukuyozilolonga. Ngoku ke masithi uye ke ngoku amatyeli amathathu ukuyozilolonga. Sizawuthi ke ngoku usi omele imali ozayibhatala ngenyanga uyalingana neerandi ezingama-20, 20, simdibanise no-8, ezaa randi zisibhozo uzazibhatala qho xa uzilolonga. Sitsho ke ngoku siphindaphinde ngamatyeli ozothi uyozilolonga ngawo. Ngoku ke siyazi uba uzozilolonga amatyeli amathathu. Itsho ke ngoku impendulo yethu ibe ngu-20 simdibanise no-8 simphindaphinde kathathu, kuba kaloku uzozilolonga amatyeli amathathu. Sitsho ke ngoku sikwazi ke ngoku ukufumana impendulo yethu ukuba uzawubhatala malini ngenyanga. Sifumanise ukuba ke ngoku uzawubhatala i-44 rand ngenyanga, iiranti ezingama-44 kwipleni le yesibini. Siye ngoku kulaa pleni yethu yokuqala. Masithi ke ngoku nalapha uzozilolonga amatyeli amathathu. Masisebenzise ke ngoku i-equation ukufumana impendulo. Sizawuthi usi oyimali ozayibhatala ngenyanga uyalingana no-12. 12 kaloku zezaa randi ezingama-20, 12 rand ozoyibhatala qho xa uyozilolonga. Sithi ke ngoku simphindaphinde kathathu, kuba kaloku uzawuzilolonga amatyeli amathathu. Sithi ke ngoku sifumane impendulo ke ngoku kwipleni yethu yokuqala ukuba uzawubhatala ngamalini na ngenyanga. Sithi ke ngoku ngulela 12 rand uzayibhatala qho xa uzilolonga, siphindaphinde ngamatyeli amathathu ozozilolonga ngawo, sifumane ke ukuba uzawubhatala i-36 rand ngenyanga kwipleni yokuqala. Into ke mna ke ndiyithandayo kakhulu nge-algebra nange-equations kukuba isenzela ukuba sifumane iimpendulo ngendlela elulo kwaye sibuze neminye imibuzo eza kuthi isincede ukuze sifumane impendulo. Mandenze umzekelo, nanku omnye umbuzo esingakhe siwubuze ongaphendulwa zezi equations. Umbuzo uthi, ndingaya amatyeli amangaphi ukuyozilolonga xa ndineerandi ezingama-54, 54 rand? Mandiwuphinde le mbuzo. Xa ndine-54 rand, ndingaya amatyeli amangaphi ukuyozilolonga? Yeyiphi iplani kwezi plani zimbini engandinika amatyeli amaninzi ukuyozilolonga? Ngoku sizawuthi sijonge le nto ke ngoku, sifune impendulo yalo mbuzo ngokuthi sivavanye ezi equations zimbini zepleni yokuqala nepleni yesibini. Ndiyathemba ke sisahamba sonke, usaqonda ukuba senza ntoni na. Apha sisebenzisa ii-equations ukuze sifumane impendulo yokuba yeyiphi iplani engakulungela. Kuxhomekeka ke kumatyeli oya ngawo ukuyozilolonga. Ngoku ke sithi ke ngoku lo mbuzo wokuba xa une-54 rand ungaya amatyeli amangaphi. Masijonge ke ngoku kule plan yokuqala. I-equation yethu ithi C eyimali ebhatalayo ngenyanga uyalingana ne-12 rand iphindaphindwe ngamatyeli oya ngawo ukuyozilolonga. Masithi ke kuyozilolonga ungayozilolonga ungaya nangehafu yale mini yozilolonga. Akunyanzelekanga uba ude uhlale phaa imini yonke, ungaya uye uphume phakathi. Ngoku ke ikhona nokuzilolonga okuyihafu. Masithi ke ngoku endaweni yala sisibeke u-54, kuba kaloku leyo yimali ozayibhatala ngenyanga, imali ozaba nayo ngenyanga iyalingana ne-12 rand siyiphindaphinde ngo-S. U-S kaloku ngala matyeli siwafunayo uba ngenyanga uzeya amatyeli amangaphi. Ibe ithi equation ke ngoku yethu 54 uyalingana ne-12 rand ephindaphindwe ke ngoku ngo-S, amatyeli ozoya ngawo ngenyanga. Sifuna ke ngoku la S yedwa, kuba kaloku sifuna la matyeli ozoya ngawo ngenyanga. Ngoku ke ngoku indlela elula kukuba sohlule ke ngoku ngo-12 apha ekunene. Kodwa ke khumbula, Uba sasitheni kwimiboniso yokuqala, uba into oyenzayo kwi-equation ngapha ngasekunene funeka uyenze nangasekhohlo, njanganjalo njalo xa uyenzayo ngasekhohlo funeka uyenze nasekunene. Ngoku sawuhlula ngo-12 macala. Athi ke ngoku u-12 ahlabane nomnye u-12 apha ngasekunene, sishiyeke nala s simfunayo. La s ke ngoku u ngamatyeli ongaya ngawo ngenyanga. Apha ke ngoku ngasekhohlo sishiyeke no-54 osezamehlula ngo-12. Sithi ke ngoku sibuze ukuba u-12 lo uya kangaphi ku-54. Sifumanisa uba okay ke ngoku u-12 uya kane ku-54, kushiyeke ihafu. Ngoko ke ungaya amatyeli amane anehafu ukuyozilolonga xa usebenzisa iplani yokuqala. Uyabona ke ngokuba sifumene impendulo ke ngoku ngokuthi sisebenzise ii-equations, ngokuthi sibale ngendlela elula nangendlela echanekileyo. Ngoku ke ngoku siyifumene ke ngoku impendulo yethu ukuba xa une-54 rand kwiplani yokuqala ungaya amatyeli amane anehafu ukuyozilolonga. Sizawuthi ke ngoku siphinde siphendule lo mbuzo umnye kwiplani yesibini. Uthi umbuzo wethu, mandiwuphinde, xa ndine-54 rand ndingaya amatyeli amangaphi ekuzilolongeni? Ngoku ke sizaphinde siphendule lo mbuzo ke ngoku kule equation yethu yeplani yesibini. I-equation yeplani yesibini ithi C, eyimali oyibhatalayo ngenyanga, iyalingana ne-20 rand leyo oyibhatalayo noba uyile uzilolonga noba uyanga, siyidibanise ne-8 rand leyo uyibhatala qho xa uzilolonga, siyiphinde ke ngoku namatyeli othi ke ngoku uyozilolonga ngawo. Endaweni ka-C ke sizawube ku-54, kuba kaloku sesiyazi uba ngenyanga uzawuba ne-54 rand, ngoko uzawukwazi ukubhatala 54 rand ngenyanga. Sithi ke ngoku uyalingana no-20 rand leyo uzayibhatala noba uyile uzilolonga noba uyanga, simdibanise ke ngoku no-8 rand osizamphindaphinda ngamatyeli ozawuya ngawo uyozilolonga. Sitsho ke ngoku sizame ke ngoku ukufumana ke ngoku ukuba la matyeli izawuba ngamatyeli amangaphi. Ngoku sifuna la S yedwa. Indlela elula kukuba ke ngoku sisuse u-20 macala ukuze ke ngoku sikwazi ufumana la S, kuba kaloku funeka sifumane la S yedwa sizokwazi ufumana impendulo yethu. Khumbula imiboniso yokuqala uba yayisixelela ngantoni, uba xa sisusa into ngasekunene funeka ngasiyisuse ngasekhohlo, njalo njalo. Ngoko sizawususa u-20 ngasekunene, funeka simsuse nangasekhohlo. Sithi ke ngoku ngapha ngasekunene bahlabane ke ngoku aba 20 ke ngoku, sitsho ke ngoku sishiyeke no-8s apha ngasekunene. Apha ke ngasekhohlo sishiyeke no-34, kuba sizawuthi 54 sisuse u-20 sishiyeke no-34. Ibe ke ngoku i-equation yethu ke ngoku ithi 34 uyalingana no-8s, amatyeli lasiwafunayo. Sitsho ke ngoku xa sesilapha ke ngoku sithathe ke ngoku ngokukwahlula ke ngoku u-8 macala ukuze sofumana u-S yethu, amatyeli esiza ngawo ukuyozilolonga. Sitsho ke ngoku sisuse ke ngoku 8, sihlule ngo-8 macala, ungalibali ususana ngasekhohlo u-8 wakho, kuze kaloku i-equation yakho kufuneka ilingane maxesha onke. Ngoku funeka into oyenza ngasekunene uyenze ngasekhohlo. Sitsho ngoku bahlabana aba-8 bangasekunene, sishiyeke nala S, amatyeli ongazilolonga ngawo. Ngasekhohlo sishiyeke no-34, simohlule ka-8. U-8 uya kangaphi ku-34? Uya kane, kushiyeke ke ngoku ikota. Ngoku ke ungaya amatyeli amane anekota kule plan yesibini. Uyabona ke ngokuba siyifumene impendulo yethu. Sifumene ke ngokuba kwiplani yokuqala ungaya ngamatyeli amane anehafu, kwiplani yesibini ungaya amatyeli amane anekota. Ngoku ke xa ndikubuza uba Yeyiphi ke ngoku iplane ekulungileyo? Uzawukwazi ubona ke ngokuba yile plane yokuqala elungileyo kuba uzokwazi kuya amatyeli amaninzi.